Onye koganetie oborekerwe, nabo okorika eujumbenge boigo goetera ase ensemo eria ya WhatsApp gose koyiaka esimi goetera ase enamba 0741499726. Kiokomboria omwana one kiriri kiane. Karibu Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, computer programming, cyber security pamoja na digital animation and media. Katika Building and Civil Engineering Department tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za plumbing na building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kebirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746 211 764 au 0727 433 205 au 0725 533 426. Tembelea tovuti yetu www.borabutti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, Technical Skills for Development. Chitariki nemerongo etato na eyemo omotienyi na omotang'ani, omwaka noyo bwe chilifu ibere emerongo ebere na etano nomo, omwancho omorigereria inde nokwegena mbuya orande onsi asore. Nagokwanire na gokwarigani konyora amang'ana amaya y'ekionga chinsa ikomi chia bono maragoba. Riterane Cyrus Nyakundi na ase ensemo eria ebimanyererio nere Fenesa Nyaboke nagosabire tosukare. Gochaka ekionga chinsa ikomi nigo abaremi b'ekemeri gi'echae korwa ase etundubari ya Nyamakoroto, eyio egotoka ase ezoni ya Esani efactori ya Nyankoba nigo besokire na kwemurunganeria okonachwa gw'ekiro eyemo na enusu ase kera enguni chingaki bagopima echae yabo gochia KTDA. Ing'ana abaremi abwo abaiga bagoteba buna tibamanyetigwe noboteneneri bw'efactori eyio. Ensemo yende nigo omoremi George Mokaya Oyobeire gakora abaremi abwo buna omonyakerogo obo nigo nere are abirero magega y'ogoakwa isiko korwa ase obonyakomiti bw'etundubari eyio naboigo enamba yaye gosiekwa eyagopimera echae. Kobwatikana nokwemurungwa nekiuga kw'abaremi aba iga nigo omonyakerogo bw'efactori ya Nyankoba ase erieta Tiberius Mosigisi ensemo yaye atebire buna nigo barangereretie abaremi bonsi korwa ase chitundubari chia Nyankoba na koigwana igoro y'okonachwa gw'ekiro eyemo na enusu y'ekereguni y'echae eyio. Nyora rirube naende rire rigocha ring'ao, bono rikombuta rigonteria obochairman, rigontebia baba bono tori chairman naende tori monyakomiti bwetu bw'etundubari na factory ya Nyankoba. Bono kwabeire omoremi kawaida. Korwa erio ng'ende gopima enamba yane eye na eye echae. Bono eikereeee igo moiso onde, mbwate echae ngopima. Inche korwa ekadi yane, ekadi eyio amagoteba ng'a yaya teri teri on on system, na yaya ekadi yaye erusi erusiri. Nkoaka esimi gochia Nyankoba, naaka esimi gochia ase abagirigacha bagontebia buna yaya, enamba eye yaye erusiri na abakubwa batebete erusi. Omososo oyo ase ochakeire igo ochagete buna buna twachagete konachwa abrupt, ena eki kera eguni ekoweigh 12 kilos, twanachwa ekiro eyemo na enusu. Omoremi otorire echae korwa mogondo yachire chikiro ibere, iga akonachwa ekiro eyemo na enusu aegwe 0.5. Egento kende gia kabere, richiiko eri ekero rigwetie, rigwetigwa, tiga barangerie abakomiti baito, abanyakomiti aba tochorete, bagende nyamako nyankoba, bairane back to the ground, baerese abaremi. Abaremi barangerie abadirector baka, abadirector batwerese ng'a naki, iga ere one, two, three, togambe toikerane amariogi. Inche ngotebia okong'u nare bwango, mesite engoko, cherusa ebinto ebi bono ayio abanto bagochia mogoteba buna tosomie abana, otogotiga abana babe amachambasi, yori twanse goitana yori mwanse korwa chibesa chi'amakweri, tokonye tokonye moigwe ebirero ebio mono etundubari ya nyamakoroto. Tokonye, tokonye omwana okorokwa George Mokaya, enamba yaye eirane, omorembe oiche. Ore ao nigo barure okoboria gochia ase ewizara ye chisemi korigereria omoroberi bw'ogochora abokigwa b'egrade gia kianda gosoa chisukuru chia senior secondary eye magega y'okororekana buna Aborokigwa abaiga nigo bagochorwa gosoa chisukuru chire are mono korwa ase bakorwa. Baragia abwo bakoragwa nomojumbe bw'ebunge ya Lugari Nabii Nabwera na omogoimenerepu bw'ecounty ya Kakamega SC Muhanda nigo barure okoboria gochia ase ewizara eyio ekweneneki buna nechikomenta chibesa echio ekobwatoka gochia ase chisukuru buna enchera eyemo yokororobia emeroberi y'amasomo ase aborokigwa. Niulize Wizara ya Elimu katika supplementary budget waongeze kwa kila constituency shilingi milioni 30 ya kusaidia kugharamia watoto wa grade 10. Kwa sababu wazazi hawana kitu. Tusaidiane na wazazi kuinua watoto. Nataka pia niulize wenzangu katika bunge, tuchukulie swala la elimu kama swala la kiuchumi, tuongeze bajeti ya mwaka unaokuja wa makadirio kutoka milioni mia saba bilioni 760 hadi trilioni moja ili hao walimu wapate nafuu. Placement ya hawa watoto going forward ikuwe local, ikuwe kwa kila constituency na ikuwe kwa kila county, because watu wako pressed. Mambo ya headquarters iletwe hapa chini. Headquarters hawajui vile wazazi wako na shida. Ile mpango mlikuwa nayo ya kuadmiti watu kuplace watoto kwa C1 ni mbaya. We cannot have a plan ile inaangamiza shule za sub county. Today ningeenda na mpango yake Ogamba na Bitoko, tutafunga shule 10. Nauliza, tukifunga hizo shule 10, can government get support in those villages? We must have a policy that supports the small school to grow, not a policy that undermines the small school to support the big school. Chiefs, usikubali shule ya kwako ifungwe, tafuta wanafunzi peleka huko. Monogeri bw'ebunge enene Moses Wetangula nigo arure okoboria gochia ase abamenyi b'orogongo rwa North Rift kogenderera komobwatisia omorai bw'ense omosike William Ruto chingaki arache korigia oborai ase entunda ya kabere. Gokwana ase ebunge ya Moibeni ekaunti ya Uasin Gishu ase amatanga nigo atebire buna eserekari ya Kenya Kwanza nigo egendete kororobi uchumi gochia ase omwananchi. Chingaki echio Wetangula nigo agenderera gotogia eserekari ya Broad Based. Tupatie nguvu rais wetu ili 2027 ikuwe rahisi kuliko 2022, ndiyo aweze sasa kujenga legacy ya Kenya. Akiacha Kenya 2032, muone tofauti, because great men build great monuments of success for wananchi. Hapa Uasin Gishu pia nawashukuru, sisi tukiwa huko Bungoma tukitaka kuonja city tunakuja hapa Eldoret, tukitaka referral hospital tunakuja MTRH, lakini Rais Ruto sasa anatujengea level 6 yetu Bungoma. Sasa tutapunguza msongamano hapa. Anatujengea kiwanja ya ndege kwenda Nairobi, kwingine tutatokea tu Webuye, tunaenda Nairobi. Hii barabara kutoka Mombasa anachapa dual mpaka Malaba, inapita kwangu mlangoni, na hii yote ni kubadilisha nchi yetu. Juzi tumepeana kandarasi barabara kutoka hapa maili 9 mpaka Kitale kupitia Moi's Bridge kupitia Matunda mpaka ingie Pokot mahali inaitwa Morupus. Wanajenga barabara wapanue, irahisishe kupeleka mazao yetu sokoni. Na wale hapa Uasin Gishu walikuwa wanasumbuka na mzee Raila kama rafiki yangu hapa town anaitwa Minjo. Sasa Raila alikuja akaacha nyinyi yote kwa serikali, so tuende hivyo vile aliwaacha, ili tuhakikishe alimleta kwa serikali, akamwacha kwa serikali, mkae kwa serikali. Ni kuwaomba kama jamii ya Wakalenjin, nyinyi ndio foundation ya serikali yetu. Rais amezaliwa hii county, anaishi hii county. Muwe kielelezo kwa kila watu wengine. Hapa rais hastahili kuja kupiga magoti kuomba kura, atembee kule kwingine kote, atamalizia tu hapa kuwakumbusha, mimi bado niko ni mtoto wenu, na tufanye vile huwa tunafanya, na hivyo ndivyo itakuwa. Mimi nimekuwa bunge kutoka 1992, nilipelekwa bunge na mzee Moi, nimefanya na Moi, nimefanya na Kibaki, nimefanya na Uhuru, niko sasa na Ruto. I can tell you for free, this is a president who knows this country, who knows what this country wants, and who knows what to do for this country. Waziri bw'obochenu Aden Duale nigo asingirire na gotebwa na eserekari nigo egendete kobeka omokia bw'okororobia omoroberi bw'obogwenia gochia ase abarwaire ba cancer. Gokwana ase ekaunti ya Mombasa, Duale nigo atebire buna eserekari nigo erachie gokinia chibesa gwakanera abarwaire abwo korwa enusu emilioni goika chiringi chiribu chimi isano na isato goetera ase omoroberi o SHA. Morikie ase wizara eyio Mary Muthoni nigo arure okoboria gochia ase abananchi goikerana ase chinyagitari erikorengwa oborwaire obwo buna enchera eyemo yogochaka obogweni bwa bwango gotanga ebikorwa bia abanto gosiria amagima abo. You are aware the Social Health Authority has enhanced the oncology benefit package now from the 550 to 800,000 per patient or per household. This is a very historic move, and this is to protect our families from the catastrophic spending that has historically driven many of them into poverty following when they are diagnosed with cancer. Close to 29,000 Kenyans die every year, and close to 44,000 Kenyans are diagnosed every year. So it's a top priority for both the county governments and for the national government health sector reform. So we have coordinated that and agreed that we are going to pay for the service level agreement so that the companies that brought these machines will service these machines 24/7 so that there is no patient who will wait in the queue because the machine is down. It is our wish and our will that every woman lives to see their next birthday without sickness, without ailments, and we stop losing them, because we are losing half of the women, or even more than half of the women that are detected with cervical cancer. We lose them yearly. More than 3,500 women die every year out of cervical cancer. And the ones that are noted could be about 6,000. Every year, 6,000 women are detected to have cervical cancer. So half of them die, and the other half maybe wanaponea. Ama they are still struggling to live with the same. So we want to have 90% HPV vaccination for our girls, that the girls who are in school 14 years and below, let them get vaccination, HPV vaccination to prevent the same. Let us have more than 70% of our women going for screening. And that has been my campaign the whole of the month. And let us have quality health care in our facilities. And that is between me and Waziri to make sure that we have the equipment, we have the facilities, and we have the, the, the human resource to treat cancer so that 90% of the women who are found Nigo yarorekanire buna egati y'aborokigwa baria bakonyora chigrade chiokobaira chiyunivasiti, nigo bagosoa ase chisukuru chi'obobundi kobwatera koboko chikosi chi'amaboko. Koreng'ana nomoteneneri bw'ekiombe gia KUCCPS Doctor Agnes Waume, nigo enekire buna omobaro oyio nigo ogendete gokina ase bono abaibori, naboigo abaorokigwa bagendete goonchoreria ebirengererio biabo na kobwatera koboko chikosi echio. you know, uh, glorified grades where everyone wants to get that grade that will take them to university. When we see that, and I have been in KUCCPS now for eight years, when we started tracking, we had only 500. In, in 2019, we had only 500 students who had C plus and opted to do, uh, you know, go to TVET. And when we followed, they had actually been advised by their teachers or parents. It didn't come from them. So in the process, we even lost some. But last year, when we were placing over 20,000 students, said they want to do a, a diploma program and they had qualified for a degree. Why? Because now they are getting to understand it's not about the paper, it's about the skill. It's about going for what you, you, you know, you believe in, uh, understanding yourself better, that uh, if I want to go into nursing and I did not make it for degree level, I can actually do start at diploma. We have also seen increment in our intake because now students are able to make very well informed choices uh, based on their academic qualification because what you got in your KCSE has very important uh, determination of the kind of program that you will join. So uh, we have seen this grow. We have seen people come and embrace it more. Last year it was, we had around 3,000 participants and this year because of the impact it, is, it has made we now have almost 8,000 participants. Uh, we are very well prepared. So we are only doing a little bit of fine tuning of some processes because to make CBE possible, first of all, you need uh, a CBE curricula that is important. You need to develop pedagogical training because the trainer is also very important in this picture. Then you need to look at the infrastructure and basically the teaching materials and then also the assessment methods will change under the CBE uh, curriculum. Na goikera gabo omwancho omorigereria nonkonya korera amang'ana amaya y'ekionga chinsa ikomi chia bono marogoba, korende chikoraga chinsa ibere ne chinsa inye chia botuko, nochikoyanyora ase enchera y'ogoikeranwa. Erieta riane Cyrus Nyakundi ase ensemo eria b'ebimanyererio nere orenge Fenesa Nyaboke. Nagosabire otware oborigereria bore obuya. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College nigo egokwarigania ase eintake ya January eyio ebwate chikosi ao ao buna bono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication naboigo ase ensemo ya Building and Civil Engineering nkoigeri bare Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering naboigo Water Engineering. Ase ensemo ya Computing and Informatics nkoigeria bare ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security naboigo na Network System Administration. Ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering nkoigeria bare Electrical Installation naboigo Electrical Engineering. Ase ensemo ya Cosmetology nkoigeria bare Hairdressing boigo mbabwate Fashion Design. Ase Hospitality and Tourism nkoigeria bare Food Production yaani Cookery naboigo Food and Beverage Production. Boigo mbabwate ekosi ya Driving gochia ase baria bonsi baraganie koigeria kogendia chigari. Ase amarieta enkorubu James Barare Nyakundi, eprincipo ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eyio egotoka aaria Mong'oni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino baria bakorire chisukuru chia class 8 gose form 4 batachieti chi universities, acha teiyo babere isiko ekiagera bono iga ase Kitutu Masaba ntobwate chi courses chi'emekono chi'obobundi chionsi. Abana nkoakanerwa bare chibesa ne serikali goetera the government scholarship, nkoegwa bare chiloan chi'ogosoma goetera HELB, Higher Education Loans Board, ne chibesa echio omwana nkoegwa are chiria chi tokoroka out of pocket, eki omwana agotumia komenya esukuru, kogora endagera, na goakana ase enyomba akomenya. Egento kende abana nkoegwa bare chi constituency bursaries and even county government bursaries, echio applications chire ororo, na ababunge buna bono omobunge o Kitutu Masaba constituency bwana Honourable Cliff Gisairo, bwekomitiri sana ase ogosapotia abana bagocha Kitutu Masaba. Egento egetang'ani atebire ng'a omwana onde bwensi ogocha Kitutu Masaba goika aegwe ebursary in full, inte abana baito, January intake negendererete abana baria bagosoa esukuru January, mwakaribishirwe, ntogendererete na intake na applications nchigendererete. Ase amange nabo okobatarera ase esukuru eye iga, gose obaakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0743 480999 gose 0782490068. Enyagitari ya HK International Medical Centre nigo egotoka ime omochie o Bosongo nigo yachire ase eng'encho.